ha'u-nia feto maluk sira iha ne'e hotu. Ha'u presiza tebes, maske ha'u hatene programa ne'e, la'ós programa atu halo deklarasaun ba ha'u-nia an, no ha'u-nia kolega na'in-haat ne'ebé mak iha tempu pasadu fulan rua liubá. Maibé ha'u mós hakarak aproveita ha'u dehan ba maun Nilton ho família, ha'u hakarak deklara buat ida ba maluk sira hotu, liuliu maluk sira iha Inglaterra laran tomak. Iha pasadu, iha dia 16 de abril 2019, iha liubá, akontesimentu ida ba ami, ami na'in hira mai husi Timor, ami uza pasaporte Timor, ami tama iha rai Inglaterra, foufoun iha dia 16 de abril 2019. Prontu, ami hanoin buat hotu la'o di'ak hela, tanba ami mós interese ba buat di'ak. Ami la espera dehan buat ne'e akontese depois kuandu ami mai ne'e ami hetan. To'o iha aeroportu iha London ne'ebá, hetan asidente ki'ikoan ida. Asidente ki'ikoan ne'e, konsege imigrasaun Inglaterra ne'e tahan tiha ami iha aeroportu ne'ebá. Momentu ne'ebá kuandu tahan, ami la iha dalan seluk. Iha kolega sira balu lolos liu, iha ami lima la liu. Ami lakon kedas, ami lakon kedas ami-nia hanoin, lakon kedas ami-nia fiar. Jornalista. Ida-ne'e mak lei ema nian, lei ba rai. Jornalista, minha dolar. Tenke kumpre. Depois de ami hetan tiha ona, hetan tiha kastigu ki'ikoan ida iha imigrasaun. Sira hatete dehan oras ne'e entaun imi tenke sai mak fila fali ba Bali, Denpasar, Indonézia. Entaun ami lakon ona, mas konsege ami hetan informasaun ida, ami sei halo kontaktu nafatin ho maluk sira iha Bristol, timoroan hotu iha Bristol, i konsege halo pasa informasaun, i ne'e kontinua kedas, maluk sira la tun nonook, la hakmatek, sira buka kedas advogadu ida para oinsá atu haree ami-nia prosesu ida-ne'e. Altura ne'ebá iha mana ida naran mana Ebenezer. Nia mak konsege, kuandu mana Ebenezer la'o, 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 to'o iha mana, deskulpa, mana ita la sente dehan buat ne'e provokasaun barak demais, inkomoda mana nia servisu, mana nia atividade, família, eskola, hanesan ema sidadaun iha ne'e, timoroan iha ne'e. Entaun, altura ne'e ha'u ko'alia loloos, ha'u-nia alin, momentu ha'u bolu maun. Tanba ha'u seidauk haree ema nia oin hanesan, ema nia idade hanesan, ha'u bolu maun Rui. Maun Rui komesa halo ona sai hanesan ponte ida entre ami ho ligasaun ba advogadu. Entaun, ami provoka tebetebes, ha'u bolu maun momentu. Provoka maun Rui iha dadeer, meiudia, lokraik, kalan, para atu bele tenta hanesan para ami-nia situasaun ne'e bele la'o di'ak. Momentu ne'e maun Rui ho laran kmaan, ho laran domin, tanba timoroan hotu, nia hamriik firme, hodi defende nafatin ami-nia direitu ida-ne'e. To'o no fim, ami-nia viajen fila ba Timor, ba iha Denpasar Bali, tenke kansela dala rua. Prontu, kansela dala rua, ami la konsege bá, ami-nia maun Rui konsege tenta nafatin. Ohin haruka dehan bolu alin, mas ha'u tenke ko'alia ida pasadu ha'u bolu maun. Depois maun Rui sei konsege hatete ba ha'u dehan maun Zé, lalika bolu ha'u maun, dehan bolu ha'u alin, tanba ha'u-nia idade ki'ik. Ha'u dehan ha'u la interese. Tanba seidauk hasoru malu. Prontu, ne'e la'o, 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 ami mós provoka malu iha karantina laran. Konsege semana ida. Iha semana ida laran, prontu. Tantu ami sofre, mas ami mós tenke komprende lei ida-ne'e. Tanba ne'e mak hakarak atu fó sai ba maluk timoroan hotu, molok atu mai rai ida-ne'e, tenke atensaun. Buat hotu fasil, mas tenke mós kuidadu ita-nia dokumentus mós, kuidadu ita-nia an, molok ita hakat mai rai ida. Maun Rui tenta, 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 to'o semana ida, maun Rui sei halo hanesan ne'e, ami misal. Entaun kolega balu, hanoin dehan aban sai, aban seidauk sai. Mas maun Rui tenta nafatin, dia 23 de abril 2019, ami konsege sai. Ami sai, ami promete kedas. Ami husu ba festa-na'in iha Bristol. Tuur ne'ebá, maun Melito ho mana Ria Minta, mak sai hanesan uma-na'in ba festa momentu ne'ebá. Ami husu dehan se bele konvida maun Rui. Deskulpa. Konvida maun Rui, tanba ami hakarak koñese maun Rui. Ba iha festa, ha'u sai MC, ho kolega iha Bristol, na'in-rua duet MC. Ha'u-nia interese hakarak sai MC ne'e la'ós ambisaun. Maibé ha'u hakarak atu konta istória barak ida ba maluk sira, hodi fó rekoñesimentu, ami-nia agradesimentu ba maun Rui ho mana Evelisa. Altura ne'e mana Evelisa la iha, maun Rui mak iha. Ami rona dehan maun, bolu maun Rui, mas ami la hatene ema ne'e. oin hanusá, mutin ka metan, badak ka aas, idade hanusá, aturan ne'e hetan duni Maroik. Tanba ne'e mak, em nome de kolega na'in-haat sira seluk iha balu na'in-tolu Timor, ida iha Irlanda, ha'u mak ne'e, ami agradese tebes. Nia esforsu tomak. Tanba ne'e mak ha'u mós hakarak fó tempu Maroik, deklara buat. Bahasa lima. Di'ak, boa tarde, boa noite, bom dia ba maluk sira iha Timor, mós iha rai Inglaterra, Irlanda, mós nasaun sira hanesan Austrália, Portugal. Primeiru ha'u hakarak hato'o agradese boot ba ita-nia Pai Zé, ita-nia maun boot, nu'udar nia sei ita-nia maun senior. Ne'ebé nia ho laran kmaan, nia hakat mai vizita ita-nia komunidade ki'ik ida-ne'e, Norte ho Windsor, ho Crewe, mai atu haree netik ita, iha ne'e haree ita-nia atividade, oinsá ita-nia lala'ok moris iha ne'e, inan barak nia rona istória de'it, maibé ohin kalan ida-ne'e, nia mai, nia haree diretamente ita-nia atividade iha ne'e, komesa husi horisehik, horibainrua, to'o agora. Ha'u atu aumenta uitoan saida mai ita-nia maun boot Pai Zé, nia hato'o ona katak sira iha esperiénsia de que primeira vez akontese sira-nia vida durante sira-nia atividade hanesan nu'udar artista iha Timor, ita hotu-hotu koñese, sé mak maun Zé, Pai Zé, no mós ekipa band Hanar Band, ita hotu-hotu hatene katak sira mai ho misaun ida atu halo amizade, halo hiburan ida, bahasa dehan hiburan, anima ba maluk timoroan sira hotu. Ida-ne'e sira-nia misaun. Entaun sira ho misaun ida-ne'e, sira mai ho karakter ida ke simples tebes. Simples, sira seidauk komprende di'ak oinsá para atu entrada husi clearing be immigration ne'e oinsá. Sira mós seidauk prepara liafuan di'ak. Sira hetan duni sponsor husi família sira, maluk sira iha Bristol ne'ebá, maibé liafuan mós seidauk preparasaun di'ak. Hanesan ha'u avizu fila-fila iha Facebook, sa ita-boot sira hotu hatene iha Facebook, ha'u sempre avizu dehan katak informasaun ne'ebé mak ha'u fó, la'ós ha'u teoria de'it, maibé praktek ne'ebé mak akontese. Ne'e la'ós dehan ita tuur-tuur be ita hanoin halo, mas ne'e realidade duni. Tanba akontese maluk Timor barak ne'ebé mak mai, sempre hetan fila dala barak ona, entaun ho kazu ida ne'ebé mak akontese ba husi maun boot Pai Zé, ho kolega na'in-haat, hamutuk sira na'in-lima, ho tan kolega na'in-rua, hamutuk sira na'in-hitu mak ha'u konsege rezolve, hasai sira husi airport. Jadi ema na'in-hitu. Husi ema na'in-hitu ne'e prosesu ke la'o la hanesan. Balu loron ida langsung sai liu, balu loron rua sai, balu semana ida mak foin bele sai husi karantina imigrasaun. Iha ne'e, malae iha ne'e, sira-nia sistema hanesan ne'e. Wainhira ita to'o iha rai ida-ne'e mak ita iha problema. Ezemplu hanesan ita mai férias, i depois sira husu perguntas ba ita mak ita responde la tuir sira-nia hakarak, entaun sira la satisfás ho informasaun ne'ebé mak ita fó, sira tenke foti desizaun atu sira atu kontra ita para atu entrada iha ne'e. Ho ida-ne'e, wainhira sira foti desizaun hanesan refuse ita para atu entry iha rai ida-ne'e, quer dizer, ita tenke ser obrigasaun, ita tenke fila ba ita-nia rai. Ho aviaun ne'ebé mak sira marka kedas iha tempu badak. Entaun iha momentu ne'ebá, ita-nia maun boot Pai Zé, ho nia kolega na'in-haat, atu arranka kedas. Saida mak ha'u halo, entaun ha'u tenke halo koordenasaun didi'ak ho advogadu. Tanba presiza ita-boot sira hatene. Ita-nia problema ida maka'as mak língua. Kuandu língua ne'e, kuandu la iha koneksaun di'ak, susar tebes. Entaun saida mak mosu, misunderstood, misunderstanding. Buat ida misunderstanding mak malu ne'e halo ita-nia pasiénsia, ita lakon pasiénsia, ho nervozu, ho buat sira-ne'e entaun ita lakohi atu rona malu. Entre ha'u, entre advogadu, entre kliente sira, entre família sira, ita la rona malu hotu ona. Entaun ha'u iha, ha'u-nia servisu iha klaran, oinsá para ha'u hakarak halo situasaun ne'e kalma, situasaun ne'e bele kontrola. Entaun ha'u buka maneira ida para atu halo komunikasaun ho Pai Zé sira, halo komunikasaun ho advogadu, ho família sira, hotu-hotu ne'e bele simu malu ho neon ho laran malirin. Para ita bele manán buat hotu. To'o ikus realiza duni, sira na'in-lima konsege sai, sira na'in-haat fila tiha ona, na'in-lima sei iha ne'e, nia sei fila iha tempu badak. Kona-ba kazu ne'ebé mak akontese husi pajé ho sira na'in-lima ne'e, prosesu iha tribunál la'o hela tanba ita selu advogadu karun tebes, kala ema na'in-lima ne'e hamutuk besik 2000, 2000 e tal, 2000 libras e tal, besik 3000. Ne'e, orsamentu ne'ebé mak ita selu ne'e inklui mós ho prosesu iha tribunál. Tanba iha tribunál sira sei halo judicial review, para sira haree fila fali, se karik mak pajé sira manán iha kazu ne'e, entaun ita bele levanta fali, claim fali ba imigrasaun, border control officer sira. Para pajé sira bele hetan fali kompensasaun, bele hetan fali hanesan osan ne'ebé mak sira-nia valór sira ne'ebé mak sira lakon tempu barak iha ne'ebá, ho família sira stress, la bá servisu, ida-ne'e sei konsidera. Maibé se kuandu mak tribunál deside sira manán, se karik la manán, pasiénsia. Ita tenke simu desizaun husi tribunál. Tanba tribunál, rai ida-ne'e, tribunál mak tim ida independente para hodi bele foti desizaun ne'ebé mak la defende ba imigrasaun, la defende ba pajé. Sira haree mós kazu ne'e hotu, sira estuda. Bazeia ba sponsor husi família, ho mós sirkunstánsias ne'ebé husi pajé sira. Entaun, ha'u ko'alia barak liu ona, ha'u hakarak habarak de'it, ha'u-nia apelu ba maluk sira hotu, iha Timor, iha Timor laran tomak ne'ebé mak intensaun atu mai, husu favór, ita lalika rona isu demais, lalika rona rumor, tanba isu rumor ne'e mak kada vez estraga fali ita. Fiar katak informasaun ne'ebé mak ha'u fahe ne'e mai duni husi ha'u-nia an rasik, la'ós mai husi Estadu Timor, la'ós mai husi embaixada, la'ós mai ema A, B mak haruka ha'u, maibé ne'e mai husi ha'u-nia espíritu, ha'u-nia fuan laran duni. Katak ha'u hakarak fahe informasaun ne'e para atu ita-nia maluk sira labele gasta osan saugati, tanba de'it informasaun ne'e mak falta husi sira. Ne'e duni ha'u husu favór dala ida tan, atu maun-alin sira Timor tomak, kuandu atu mai, família rasik ne'e mak mai. Hanesan feen, la'en, oan. Labele kolega de'it, prima-primu de'it, imi foti desizaun hakat mai, to'o ikus hetan problema. Ne'ebé ha'u-nia liafuan mak ne'e de'it, ha'u hato'o obrigadu barak ba maun-alin sira-nia tempu, hodi konsege haree vídeo ida-ne'e, ha'u pajé, maun boot pajé, ho kolega sira hotu ne'e, maun Leo, Nilton dos Santos, nu'udar uma-na'in iha ne'e, ho maun-alin sira seluk hotu. Fó obrigadu barak, no mós ba ha'u-nia membru sira, komunidade sira ne'ebé mak ohin loraik sira la hamutuk ho ha'u iha ne'e. Ha'u fó obrigadu ba lori sira naran hotu, ha'u fó obrigadu ba ita-boot sira hotu. Mak ne'e de'it. Iya. Kalan di'ak agora. Molok taka, molok taka atu dehan hanesan ne'e, primeiru lugár, ha'u labele haluha mós mana Evelisa, maun Rui, maun Ivo iha Bristol, maun Ivo nia família, mana maun Lito, mana Márcia, maun Melito, Abia, ho sira Irlanda, atu sira, ho César iha Irlanda, no mós Nélio, Nélio sira, kolega sira balu tanba sira mós rona informasaun, sira mós halo kontribuisaun osan uitoan, hodi haree ida-ne'e. Ko'alia loloos ba maun-alin sira, ha'u la temi ida por ida, kau balu la temi, husi ida hirus ha'u. Ba timoroan tomak iha Bristol, timoroan tomak iha Inglaterra. Atu dehan hanesan ne'e. Tantu sira la fó iha Oxford, iha ne'ebé de'it. Ha'u ta'uk, ha'u la temi ida-ne'e, husi ida ladún di'ak, mas ha'u dehan se imi rona, mak imi atrapalla, imi mós salah satu interese hakarak atu ajuda. Maibé dala ruma tanba distánsia dook liu, sira labele to'o, sira labele fó kontribuisaun, mas ha'u agradese tebes. Em nome de kolega na'in-lima, ba na'in-haat hamutuk ho ha'u, ha'u agradese tebes. I ha'u mós hakarak husu ba maluk timoroan sira, maluk timoroan sira servisu iha rai ida-ne'e, sira terus tebes. Sira servisu segunda to'o sesta. De vez em quando, sábadu, domingu, servisu. Tanba dala ruma, balu hatete ba ha'u dehan pajé, hasoru malu na'in ruma wali ida-ne'e ka. Ha'u dehan hanesan ne'e, ha'u mai iha ne'e, la'ós tanba pasiar. I sira-ne'e mós la'ós pasiar, sira mai servisu. De vez em quando, sira tenke fó sira-nia an tomak ba servisu. Sábadu sira kaer serveja ruma, ne'e la'ós tanba sira goza. Ne'ebé sira-nia tempu atu bele divertimentu mak ida-ne'e. Tanba ne'e mak ha'u husu ba maluk sira, sira servisu. Sira servisu tebes. Sira mós hola parte ba dezenvolve nasaun doben Timor-Leste. I obrigadu ba ita-boot nia atensaun. Ha'u hakarak ko'alia de'it kuandu mak la kona ita-boot nia laran. Tan aat ha'u, ema sala na'in, ha'u husu deskulpa. Obrigadu ba ita-boot nia atensaun.